Aya magega y'omosae oyomo oiga bwango iga oyio otigerwa chingoma chimbe eiki yaeta, gose eiki eria yaera, na ase ogotigerwa ase ensemo eria ase eng'encho y'ogotaigwanana gwa gesiasa. Chingaki omosae oyio Mathew Ochachi are korokwa gose aye nkorwa Nyagitari nigo aboririe na konyora oboene bwaye koreng'ana negekori ekio buna Dipon Asanya agotomanya. Justice for Ochachi. Justice. Mheshimiwa Mathew Ochachi, mkazi wa eneo bunge la Kitutu Chache Kusini. Nilipigwa wiki iliyopita, nilichukuliwa hospitali bila fahamu, ila leo nimefunguliwa huru na daktari kutoka hospitali. Mimi kutwangwa kwangu nilitwangwa, naomba tu haki itendeke, maana sina mengi ya kusema, haki tu itendeke kwa upande wangu. Nikonde Masokori, tumekuja hapa siku ya leo kwa sehemu ambayo e, mwenzetu ambaye anaitwa Mathew Ochachi aliweza kupigwa na watu ambao waliweza kuletwa na mjumbe um, wetu wa hapa Anthony Kibagendi kwa sababu ya kumcriticize kwa ile kazi ambayo inaendelea kufanyika ama wizi ambao unaendelea hapa katika Kitutu Chache South. Mwenzetu kupigwa kwa sababu ana criticize mjumbe kwa utendakazi mbaya ya kazi kutoka kwa leadership ya Anthony Kibagendi, hiyo tumekataa. Tumekuja hapa kusimama in solidarity with Achachi ili apate eh, ili apate haki yake. Kama hawezi pata haki yake na wale watu hawezi shikwa, tutafanya what we call public arrest. Sisi wenyewe kama vijana na kijana mwenzetu ameumizwa, tutaenda moja kwa moja tuende tuwashike na tuwapeleke police station. Mjumbe mwenyewe alionekana akiongea kwa mtandao wake rasmi wa Facebook akisema Ochachi alikuwa mwizi. Eti kuna CCTV fulani imesambaa kwa mtandao eti inaonekana Ochachi alikuwa mwizi, so sisi tulikuwa tunaomba Hatutaendelea kukubali hii vitisho naendelea nayo. Tulikuchagua utufanyie kazi, si kazi ya kuumiza, kuumiza vijana wenzetu. Sijafurahishwa, naomba serikali Naweza kuomba kikosi cha polisi kiweze kuchukulia jambo hili maanani na waweze kufuatilia na wale ambao wamehusika waweze kushikwa ili tuweze kupata haki kwa mwenzetu ambaye amesimama kuomba eh, utendakazi bora kwa wananchi wa Kitutu Chache South. I have nothing to comment politically, but I want to request the police officers and particularly the Inspector General of the police to carry out proper and quick investigations to make sure that those people who committed this heinous act are brought to book so that our brother can get justice.